Na prilai ako niyo ka masakit so kakhadkan iyo rakn sangkaya poonan iyan. Na Ramadan 2016. Ramadan 2016, na miyakaoma sa Ranaw so kapriba. Na miriba so kadaklan ko pagtaw. Na Ramadan 2017, na inaloy o Allah a Marawi. Na miyakambakoy so pagtaw. Na Ramadan 2018, na misogo ron o Atabaya ko barangay election, na kabolan a Ramadan. Ramadan 2019, na misogo ron o Atabaya ko local election. Na Ramadan 2020, na sallu fi buyutikum. Sambayang kano ko manga walay niyo. Na Ramadan 2021, na no Eid al-Fitr. Sa langon o Suraya, no Eid al-Fitr. Ipkhasikasi niyan skano, igira miyailay ami sa Facebook. Na kiyapakapag-Eid iyo a miyakapiyapiya so Eid sa na iya continuous. Na roo na aya kakalilid na miyag-Eid na aya iran kiyapakasambayang sa sobo. Na miyakatikeras so alif na ipman i sambayang ka o ba man a kapapolis. Ino manga day, boka oto. Lagid a da pn so bangso a loka. Ilay niyo man oto. Na giyoto a matag miyakaoma, tiyoba ko Allah. Apiya Ramadan na giyoto i dosa so kadaklan, na ba sktano. Ino sktano a sisii tano ko walay o Allah. Siran. O, siran a manga baradosa. Na aya problema na di tano di makaprakrak. Kay katharo oto o Allah, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu." La tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Kalkn iyo so tiyoba o Allah, kapakatalingoma na kna ba aya bo a kaoma niyan na so mimbaradosa a manga taw a makaprakrak. Katharo oto o Allah. Na alindaridai, andamanaya i kapakalidas ami ron. Na aya kapakalidas tano ron na sogo tano sa mapiya, na sapar tano sa marata. Na tig a, antonaa bs i miyasowa iyo a manga alim a pmberak, pmberak, pmberak kano. Ibarat iyan a sakn. Oto a tig iyan oto kagiya si Ustadh Hamad. Na aya maana niyan na miyaka-11 ragon a idad akn, na pngosiyat ako na taman imanto. Ika-43 ragon a imanto. Aya idad akn imanto na amay ka November, na miyapasad so 51, na ika-52. Ka sakn i ari-ari, sii ko 14 a magari-ari na aya miyaoyag na pito na palaya dn. Na giyangkaya dn di bitari na aya ari-ari. Na pmberak, pmberak tano na ino oto bs oto. Na so kasogo sa mapiya, kasapar sa marata, na basta a somogo ka a di bo ipnggolalan na da ka makasogo. Basta a somapar ka a di bo misapar na da ka makasapar. Paparatiyaya niyo. Skano a manga ama. Tharoon ka, gomiraw ka ko wata ka, kapdipdi ka bo na oba ka san na di ngglm. Kinanglan na alas 8 na sii ka sa walay. Na oriyan iyan na kapakaoma niyan na alas 10, miyakasapar ka o da? Da. Ba dn miyamara sa modol ka. Na anda tano oto miyatag? Pitharo o Allahu Ta'ala, oman a mataro man. Bilay ako niyo, ko manga goro ako na makadadarpa sii ko adi. Waltakum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Mbaal kano sa pagtaw, mbaal kano sa grupo, odi na pangpd kano ko grupo, aya pnggolawlaan iran na tlo. Waltakum minkum ummatun yad'una ilal khair, marampay sa mapiya. Wa ya'muruna bil ma'ruf, sogo sa mapiya. Wa yanhawna 'anil munkar, sapar sa marata. Sa marata na tlo, marampay, sogo, sapar. Sa maoto na amay ka so somiyogo na da bo minggolalan so inisogo iyan, na aya bo miyakowa niyan na karampay. Amay ka so somiyapar na miyasogo ko so inisapar iyan, na aya miyakowa niyan na karampay. Na so tlo, na aya tlo a sarat na aya bo pkhaadn on na isa. Na anda man i kapakadn tano ka ipkhaadn on a tlo. Aya bo a rk na so miyogo ka na da minggolalan, karampay. So miyapar ka na da misapar, karampay. Samanoto na o mailan so sarat, ilan so siyaratan. Na miyada angkoto a pitharo o Allah, "Wa ulaika humul muflihun." Siran man i manga taw a miyamakadaag. Anda man i kapakadaag tano, kay karampay bo, karampay, karampay. Na da dn a kasogo, na da a kasapar ka asar a miyaosay. Dapat iyo, kori kayo. Giyanan i maolaola. So samanoto na pagalin tano so btad tano. Pagalin tano so btad tano. Miyangaisa na singowan ako i Sir James man a kaka iyan i Abrabo. Tig iyan rakn a pnolisit ka, na di ako pakaonot, na pagonotan ka angkaya manga kowan, manga cadre officers. Miyakaoma ako ko masgit, na miyaoma so wakto a Maghrib. Kay makapasad ako simba iyan, tominindg so tabligh. Manga oripn o Allah, o korta o mala a kiyasaltan sii a di tano aya sii a di darilai. Na di makasambayang kano sa sonat, na di kano so pasimpliliyo ka pamamakin'g tano. Na kiyasaltan ako. Kaya maana niyan na adn a trak a pagidaan ami a pnolisit kami. Kiyasaltan ako sa masgit o manga tabligh a pmbayan ako. Anda ko roo. Miyapikir ako na pmbayan ako. Na mimbayan ako na so manga cadre officer na isiran roo di mangitg sa liyaw ka tiran a mata, jege. Wait, na mimbayan na katawan iyan a misyon. Na giya i mimbayan ako na dito. Aya maana niyan, tig iyan na basta karampay na aya ngaran iyan na da'wah. Basta karampay na aya ngaran iyan na tabligh. Tabligh, karampay. Na amay ka so ipsogo na di bo ipnggolalan na miyaolog pn sa karampay. Na amay ka so ipsapar na di bo kisapar na miyaolog pn sa karampay. Sa maoto a tig iyan na giyoto i sabap a miyailay o manga komandar o initoro akn siran. Lalakaw kami, ka o ba kano kano na so iporampay ini. Na inggolalan o pagtaw. So ipsogo tano na minggolalan iran, na so ipsapar tano na misapar iran. Iran na, anda man aya oto? Na tig iyan a so ama na amay ka di niyan dn khapg so wata iyan na mbaal sa lilit. Na tagoan iyan ko, anda di ba? Bongan. Di na sii ko kaolonan. Tharoon iyan, manga wata akn, sakn i ama. Ati so lambit a pimbaal ami. Na pagagoln ko rkano a paratiyaya ko niyo. A basta di ako niyo paratiyayaan na miyatamiyo dn angkaya balas. Na anda dn i kailay iran o ostod na kiyatotoan a adn a balas na sa da ptharoon iyan. Pamasa ka, minikorot ka aya adn a balas. Sambayang ka, minikorot, sambayang ka aya adn a balas. O ba ngka na nggolawla, kapdipdi ka bo, na gnk ka sangkaya a kasimpo na mabasa gawii. Na minikorot na miyatago iyan aya adn a balas. Na datar anan so agama. So agama na taman sa di kapgan, di makakowa sa police power, di makakowa sa bgr. Aya maana niyan na ikaal ko pagtaw, na bo na pkhotol iyan tangila o padaklan ko pagtaw ko di tharo na mapapadalm ko Qur'an ago hadis na di miraw ko golalan. Korek kayo, okay? Korek. Sabap roo na pngiraw kano pman a, sa man aya maana, lim na mingirampay kano ron. Datar oto. Aw, ba, pwede ako niyo, ha? Sa man aya na mingirampay kano ron. So, aya maana niyan na mingirampay ron, na mingirampay ron. So, mingirampay ron, na mingirampay ron. Sii ko kalilimod o manga bakwit, paganay na maadn so aya maana niyan na public hearing. Sii ko manga bakwit. Sponsored by the BTA members of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Na aya first speaker na sa. Na aya bo a pitharo akn roo, na aya bo a pitharo akn na tig akn a dalil a dowa timan na di ko pn pmaanaan. Mapasad na totol ako sa palanaro na nggnk ako. Na antonaa i pitharo akn roo? Skano a tig akn a palaya kano makadadarpa, na aya kakalilid kano sii na manga alim. Na giyangkaya dalil. Na prasarasa man iyan. Aya pitharo akn a dalil. Paganay ron. "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Di dn khada a kapnggonoa iran rkano sa taman sa di kano iran mapakaawa ko agama niyo. O mambo khagaga iran. Tonaa i ikadowa a dalil? "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." kasoat so manga Yahudi ago so manga Kristiyan sa taman sa di kamonot ko agama iran. Ogaid na da ko oto maana, da ko maana sa English, Tagalog, Mranaw. Aya giyangkaya manga alim aya, manga BT members, na samporna ki Dizir. Boro akn. Aya mapasad akn oto na aya kiyadola akn a pananaw. Ana tiya akn a pananaw, amay ko na tig iyan ba ko miyakalipat sa basa Mranaw. Pananggilaan tano, ibarat tano mididaw so balangit taw sii sa kab na bowaya sii sa kab. Manga pasad akn na, tig iyan sa ko i doktor lagid o, tig iyan a ko utang. Ito bo masakit angka bidaro, tig iyan a na pananaw. Giyoto i pamana masosoat. Ora kayo. Na imanto na so kapagisaisa na di tano dn di mbabanogon. Magisaisa tano, magisaisa tano. Anda man i kagisaisa ngka aya, aya kasasabotan ka ko kapagisaisa na isa ko saya, na isa ka san, na isa ko siya. Ora kayo. Na, di tano dn kapalihara so Islam o di tano makabagr. Na di tano dn pakabagr sa taman sa di tano maisaisa. A kaisaisa ka sa grompo. Kna ba kaisaisa ka sa gompara. Na kayo ba, di mana? Miyakasinga ko sa tapos. Tig iyan a kalami-lami sii na piyagosay o goro so kapagisaisa, na siyabot o morid na so bo miyagosay ron na aya oda sabot. O, miyakasinga ko ron. Siyabot a tig iyan o morid so maana a kapagisaisa, na so miyagosay ron a goro niyan na aya oda sabot. O kapagisaisa. Allahu Akbar. Subhanallah. A manga oripn o Allah, na pzakitan ko sa ptharoon akn aya na piliya akn iyo ka Qur'an o Qur'an. Gowani a pgintaw so Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Makkah. Na makaibarat so Islam sa pamolan a karonsing sa dngki na riit na sii ko manga Bani Quraysh. Pagoloan o manga bapa iyan. Na bigan o Allah sa idin sa tomogalin sa Madinah. So kiyabgay niyan sa idin sa tomogalin sa Madinah, na adn a mitalimbagak sa Makkah. Na di siran di sambayang, na di siran di powasa, na di siran di mzakat, na di siran di mhajji. Na kay makaoma siran sa alongan a maori na kiyakangan siran o manga malaikat. Tharoon kiran o manga malaikat a ino kano oto? Tig iran a da kami makaato ka manga lolobay kami. Tig o manga malaikat a na ino kano da awa? Taami niyo. O, siya bo dito. Siran sa Qur'an. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. So siran oto a manga taw a piyamono o manga malaikat a miyalagid iran a ginawa iran. Qalu fima kuntum. Tharoon o manga malaikat a ino kano soto, ino oto maolaola. Tharoon iran, qalu kunna mustad'afina fil ard. Miyaolaola mi oto ka aya btad ami na manga lolobay kami ko liyawaw o lopa. Tharoon o manga malaikat, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Na tig manga lolobay kano, na inisondong iyo so agama niyo, a da kano ama, pwede maolad so lopa o Allah a makapagintaw kano ron a mipagintaw niyo so agama niyo, ka komakadn kano sangkoto a karorompisa kano. Alam takun ardullahi wasi'ah. Fa ulaika ma'wahum jahannam. Giyangkanan a manga taw na miyatangkd a aya darpa iran na so naraka jahannam. Wa sa'at masira, a da dn a rpng iyan a marata a kabolosan. Antaa anan a manga taw? Da awa, da ato. Da ato, da awa. Anda di siran pagawa? Sii ka matatago sa Ranaw, ka ingd ka. Ka Mranaw ka. Na antonaa i kapagawa ka, sii ka mbalin sa Manila? Di, sii ka mbalin sa Makkah a mipagintaw ron so Islam. Kna ba sii sa Cagayan, kna ba sa Iligan, kna ba sa Cebu, kna ba sa Manila. Sii ka mbalin ko mipagintaw ron ago mindarat ron so Islam. Sa maoto na di tano ron khagaga i ba tano ron mbalin. Na aya bo a khagaga tano na kato. Samanoto na magolod kano man so evaluation. Samanaya, antonaa i tito ba? Na go akn mambo-post sa kowan, ini muhadara ko sa video. Na madakl a kiyatako iran a siya dn na magaan sa revolution. Na ba? Aha, ini revolution na miyaposod na kay MNLF, MILF, agi kay MNLF reformist. Kataya a di man to na di man to alam ko BBO. Oway, na giyangkaya pagdn tano na sadn sa okit. Pero para di ka kebinasaan na honorable struggle. So mapiya a okit, ha? So mapiya a okit. Na ino. Pnabdn na inibgay rka a kolangan sa kapakatongka, kagiya o di ka pagato na pakawakan, o di ka pagawa na pakanaraka. Katharo anan o Allah. Aya bo exception sangkanan a katharo o Allah. Illal mustad'afina minar rijal wan nisa wal wildan. La yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Aya bo a di pakanarakaan o Allah na so manga lolobay ko manga mama, nago so manga babay, nago so manga wata. Di siran pkagaga magantangan sa niyat iran, na di iran pngkatoon so lalan sa kapagawa iran. Katharo anan o Allah. Antaa ka na manga lolobay ko manga mama. So miyangapaparalyze, ago so miyanga-stroke. Antaa ka anan, so piyamamongaw. Aya katawan antonaa i iso iran. So bo ptondaan. Illal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildan. La yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Kagiya biyaloy siran a di siran ompat, na bigan siran o Allahu Ta'ala sa honor. Fa ulaika asallahu an ya'fuwa anhum, wa kana Allahu afuwan ghafura. Siran na tangkd na prilaan siran o Allah. Ka aya btad o Allah na paririla a pamamaap. Samanoto na kaato, kaawa. Aya bo a kapakalidas ka on na o maapd ka ko adn a sakit iyan, maapd ka ko miyaloks, maapd ka ko aya maana niyan na babay, maapd ka ko manga wata, manga lolobay. Allahu Akbar. Ibt sa kaporo o Allah. Pitharo akn rkano a sakn i ari-ari. Na aya kiyapakawa akn ko ingd a pimbawataan rakn na 11 rakn i idad akn. Inipoon ron na pimbabaloy akn so plano o manga ribo. Ko manga pantag ko kapmbinasa ko agama. Na aya mala di rakn i torog na igira kiyanawang ko so maolaola. Kagiya mapapasad ago matatangkd a sii sangkoto a kitab a aya kiyada iyan rakn na kagiya ko mba, andi man na da timbang na marawi. Miyailay pn a ari akn aya sii a di. Protokolat al-Yahudiyah, hidden agenda. Aya maana na manga ribo. Na aya matatago roo, fa Palestinu awwalan wa Mindanao thaniyan. Palestine first before Mindanao. Binasaan so Islam na Palestine, na pakatondog on lagid i Mindanao. Anda matatago a Mindanao? Antonaa i kapital iyan? Giya Ranao. Antawaa na Ranao, matitengko nga ig a katatagoan sa ig. Antawaa i pmbtowan ko magiingd on, so mlomilipot on na mo Ranao. Taman pn imanto na aya katawan tano na Maranao. Kna ba Maranao, ka mo Ranao. Ka so miyababaling sa kinidaragat, aya ngaran iyan na mo Ragat. Kna ba Maragat. Amragat. Ba tano pphawala na kumay. Aya bnar a ngaran tano na Mranaw, na ba Maranao. Antonaa i miyasowa ka na matitindog ay? So Ranao na miyada, miyabsa, miyabida. So di dn mangaran a pagiltan a Marawi ago Iligan. So Agusuan na diverted to be a underground city. Biyaloy anan a ingd a underground city. Pero so look iyan na lawas sa ig. Na miyakasong ako roo aki manga pagari ko. 120 ka andana na go makatana. Na aya pagda na minatrak na aya rororan angkoto makapapat rak sa di elevator. Makaoma ka ron na kiilay ngka so pakabatalay a da a langit iyan. Giyangkoto a giyangkasasara na so wata akn na miyakapas a miyapd sii ko paka-abroad sa Princess Nourah University. Tiyawagan ako niyan na abi, so passport akn na aotang ka, di ka dn plakay, di ko dn plakay. Na inaotang sa DFA. Na kagiya ko ibaling akn na miyapagda ako sa service. Na adn a miyakaomar kami a mama a idol ako niyan a miyakapangaroma sa Christian. Tig iyan a ino ai, mabigoba angkaya truck kami. Kominowa sa mekaniko, na piyakiripir iyan, na piyakonot ako niyan sa motawalay niyan, na go so karoma niyan, kigira ko truck ago so wata iyan. Na piyakiilay niyan rakn so kiyapasasara sa kompleto. Di nga ba na tig iyan, tolan ngka katokawan ako na patay wata niyan, bono na ba. Opo, katokawan. Wa tig iyan o di makaato sa presidente. So presidente iran na makasaragon, di makasaragon na ptimbang na Marawi. Pitharo akn sa Sianori. Mimuhadara ko. Di akn a kaila makataban si kowan. Ka aya miyakataban na salakaw ron. Na ba niyo korba i ka di masaragon imanto na ptimbang na Marawi. Tominikiras so ba iyan lagi. Di na alim. Mitataginep ka. Ba ngka dn i kokowa di mo nangkaya madakl a taw. Pira nga miyalk. Ba ka di pangantang. Di akn a babo, ba iyan lagi. O di ka timbang ka iya Marawi. Na mitataginep ako. Pero o katimbang ka ina ska iyo o Muslim. O katimbang ka na miyakabagwit kami ari Hadid bin Safwan. Iligan. Kay makaoma kami sa Iligan na miyasarsar ba kiyan a so seminar na regular seminar once a month. Sa DK building. Wa ino di ini. Ano ba wala i Doktor Ibanez. Si Doktor Ibanez na miyakamoor tano sa Bolondo, kaoto si Ahmad. Aya maana niyan na kowan iyan na kaoto a mitatapi Doktor Ibanez. Na aya maana ini, na aya makaoma ko roo, na aya ko di a pakapanik, na doon so ba iyan labi. Na nayaw na ko niyan. Na kailoks, go ko niyan tiksa. Sa kiya, gaksa niyan na puro, ustod na tig iyan na sakn i o Muslim. Sakn i o Muslim. Ko na. Asar lagi manga pagari ko na ina, kna ba ako ptharoa so da ba ako ni bigin siya. Ogaid na madakl a kna karah na pmasa ka. A tig a di mangantang si Darinay. Ogaid na langowan a ptharoa ka na tabiya sa ka poro na miyabna. Oway, ka ba ko ay di tatag. Giyanan i miyaolaola. Allahu Akbar. Mababalik ako sa darpa manga bakwit. Miyakaoma rakn si Bante Abak na tig iyan a pkilidato ta. Sa kami ako sa pkilidato. Tig iyan a mababalik ako sa manga bakwit aya. Tig iyan a o babalo ko sa kabalikan ka rita ko ka, sponsor. Miyakababalo ako sa kiyabalikan ko, ini-sponsor iyan. Miyapikir akn a so lopa na piyamasa mi sii sa aya maana niyan na Iblis. Na mbalayan akn a piyababalawi. Kay makaoma ko roo a maila, tig iran a di, alhamdulillah, na miyakaoma ka. Mbalayan akn, tig iran a, pemagrotan aki. Miyakaoma so polis, a lolot tano sa buti. A mababalik roo. Piyangangarkan ako niyan. Paminta ki a tig iyan ko Allah, a di, mamaona ka. Tig iyan a di ko sii pagoran. Antaa i di ko sii pagoran? Tig iyan a giya man angkaya a walay lopa a sii na, giyangkaya a karsada on na giya i dalan sa motor o. Ninitor iyan a motor. Kababaan a palaw a mopo. Antaa i talo a palaw a mopo sa tapar sa Blis. Ila man a tig iyan a kanan a kokolan sa na, miyakaolad-olad-olad. Tig iyan a toranan. Tig iyan a giya na di pmbalayan a Israel. Kapiya masa iran anan a tig iyan a miyapasad na giya pamakaya, miyakambeda. Ba ka na tig iyan poro ba isa giya so masa iyan, a di masa madolan, na giyangkaya karsada ka sii na khakonkrit. Da madolan na miyakonkrit. Nya siminto pipiya ka para magaan na kapakaomar o materials. Tig iyan sa iyo balan na, a maodaoda tano iyan. Na maito a pngibnar na. Kay giyoto ba kata manga impossible. Na miyapasad, "Walan tarda ankal yahud walan nasara." Na sii pn sa manga masa tano, na miyaka-53 ragon. So aya maana revolution. Na minibida on angkaya masa. Ka sii ko miyangaoona na aya mipapasgaw tano na manga Christians, na imanto na mipapasgaw tano na manga Yahudi. Ibarat iyan kami sii. Manga Yahudi. Piyakamoayan iran a kanakolan iran a one world, one order. Aya maana na isa so doniya, sasatiman so order. Tharoon iran a ginakan so kakomos, na siyobi na kasondoka, na oman isa na misosondoka. Tharoon iran a aya maana na di na pakaliyo ko di makakomos. Na oman isa na, ata, na wida ko sa. Kagiya makowa taw ba ta makaito. Oway, amay o wana ba ta di gawii. Oriyan iyan, one world, one order. One world, one order. Na kagiya anan manga pagari ko na aya manga Yahudi. So manga Kristiyan na madaodaw a di siran di kingginawai. Na miyakaito-ito bo a pagiltan tano ago siran. Miyamangalak a, miyagintaw kano sa Manila. Na miyagdam iyo so manga pipiya a manga Kristiyan sii. Miyakalbodbod siran pn ko mbirtn. Ino oto na miyakaito-ito a pagiltan tano. Na so manga Yahudi, miyangintomangkaiya bakr iran sa sii gagoro dngki ko aya maana na manga Muslim sangkaya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Benda ko niyo di ba, pero ba ko sa hindi ko ni sama. Lala. Sabap sa aya maana niyan na katawan ako niyo a oman-oman na sisii ko. Maiwan a tig ko niyan a masi a di na di ikowan. Aya gagawii niyan tigaro na ginawa niyan. Na di ko di tero na so ito a maolaola. Inibago iran o imanto na pamasa siran a lopa na 20 hectares, bolto. Pakaiza sa kabaya di so 20 hectares. Wi, na kay di kapakay ba aya mamasa na foreigner. Na pakadidilong ki kowan. Si kowan i di kowan. Para di ka kowan so kowan. Na paratiyaya ko niyo ba sa manga iyan a kiyatimaran na mana na. So wata na kaka ko midatapiya ko imanto a kapapantagan sa ana wata mi sa Burugut. Na miyata i tiyarima o Allah sangkaya August. Na inilbog ami sii sa aya maana na makbara. Girawa ko a pagamanatang na o ba ko tiyarima o Allah na sii ako ipalbog sa makbara. Sa Belisa. Na malo ko magogo poso angka, giyangkoto a miyailay akn ago miyapanotol rakn na miyapesa a 20 ka hektar sa makbara. Inipangosiyat akn sa Bacolod Chico, sii sa patay na da, na toka. Na imapasad sa da ko mangosiyat na kanjiyo oto. Na so mama na, iyo ba iran na tomatagal sa baso, na pigiraw oto baso sa kabulog iyan. Ko miyamakaoto. Tagiya tig iyan ko Allah, di ba, di ba, di ba. Di na ngayon oto, tig iyan a miyatiya, ko magalbog ako man a tig iyan a kaya biro plan. Na miyailay akn anan, miyapasad anan, kataya so miyapasad on, na ba iyan a miyapasad on, na 20 hectares. Na oto, tig iyan a, na ba ko di pangatagi sa gada mo iyan. Na oriyan iyan, na di ko di pamamakin'g ko manga goro akn, na paparatiyayaan iran, na sii ako sangkoto a kawawatai, na kawawatai, na kawawatai. Na paratiyaya iran on, kataya pman a isura akn na kna ko ba ko tito ulit. Piyagistorya ko kaya Alim Said kagiya. Miyakadowa ragon a kiyapangadi sa Qatar. Na miyakabalik ako. Na kna ba ko miyapel. Kay makabalik ako na itotondog rakn so diploma ko a honoris causa. 19 ragon a inidakl na kiyapakaoma. Na aya maana niyan na miyanagontaman ako, miyanagontaman ako, na imanto ka. Na piro so manga taw a kna ba alim siya giya na. Sa kaya alim. Astagfirullah. So tig iran a hamba piya, ano to, katiro. Apiya miyakagaranggarang so kowan ka. Ga, di, so parang ka. Parang ka, may nga di lembok. Na tomo so depong a parang, ay, may na miyakalabas. Na ko ne ka ba ini depong. Maana ini. Na aya bo a pkhato na di sa di makatero a manga taw. Na giyangkoto a tanto a mana miyatindg iyan ko dagangan o Iblis. Kay pat man a dagangan o Iblis. Paganay ron na kapanakabor, ikadowa na kapakasiig, ikatlo na kapamaganta, ikapat na kapamoked. Na so kapanakabor na tinimbol o kadaklan ko manga dato. So kapakasiig na tinimbol o kadaklan ko di manolong ko Islam. Adn so mambo a kami ron. So kapamaganta na tinimbol o kadaklan ko manga babay. So kapamokhag na tinimbl o kadaklan ko manga padagang. Allahu Akbar. So aya ptharoon akn kano na pagnaw kano. Osaran iyo so pamikiran iyo. So lmbas a aya maana na kalantas so pamikiran iyo. Na osaran iyo. Ipgsakap o Allah ka tiya psapa, psapa ko kano. Na ba iban ka iya kano ko di ka tharoa. Ka sii ko barang-barang a manga kalilimod. Gowani pn ko aya maana na mati pn maolaola so miyaolaola sa Marawi na di ko na di tharoa. Miyakadakdakl a maka-record rkano ko manga katharoa. Iran ko na manga oba ko ko inip na tig iran a alim, sorry, so pitharo ko isa ko 19 no, ko na tig iyan. So, miyasowa si Saddam. Miyasowa si Gaddafi. A si Saddam ago si Gaddafi na piyakalangkap iran a ikhtiyar kano. Ka sii ko gori a masa na magmbal siran sa sakit a pmbtowan sa coronavirus. Na miyamatay dn a manga dato oto. Na imanto na katataman tano so pitharo iran. Masakit man na ito. Na aya problema na kagiya opama ka sdor na di tano pkasaman. Sabap sa da so kangbanting so moro na tayo na so kasila. Na adn a mailay ka magisaisa, ibarat opama na aya pagisaisa iran na so kasoko ako ulatn. Giyoto i masosowa iyan. Na ba aya pagisaisaan na so kamapiya na da lmayo. Ka aya bnar na so marangkaman i pds masakit, masopit, marangkaman i pds. Aya maana niyan na rk o madakl a taw pn darambak ko biday sa kabangon o pn. Pagitotokawan ko so golaw na tlo ba tanto na mamis. Na di anan kailatan ka ko magariari ago so tlo-tlo. Pananaroon oto i kaka Ilyas Abdussalam, manga sorga o Allah. Na di makolor. Aya di ko di tharoon na so genuine na solidarity, ya. Genuine. So mnpn ka kapagisaisa. Mnpn ka, ka anda ron sa btad a manga problema. I mata o Allah, sii aki sa walay, sa Marawi. Pmakalangkap ko a sa da kinanglan iyan so full information na kaya pitharo akn. Na so ngaran sa walay, na kami manga bitiyarai. Pero before, mitiyarai kami na da kami a siyapa i. Amay ko na mitharo akn na aya mipasasaran on na si ama iyan. Aya mipasasaran on na si bapa iyan. Adn a minibitiyarai akn a dato, na aya bitiyarai akn na miyakadowa oras. Na kagiya ko mati-mati na tig iyan a siyapa i tada, siyapa i kami sa di kami pitharo ba. Na aya ko mati-mati na tig iyan a na, ba ko kaptharo so mipasasaran na tig iyan a di na pitharo. Di na pitharo. Salamat. Wallah, kataya sisiyo sa mimbar. Tig iyan a ba itharo pa, aya kasipsip iyan. Ida niyan. Na opama ka kasi ko lagi manga pagari ko na, so manga pasasator ka. Na da kano mairampay sa kasator ka sa taman sa tiir na tarabota. Na mataan ko Allah, sangkaya masa na taman sa tiir na tarabota. Taman sa bidak. O, taman sa bidak. Mapiya pn oto, taman sa bidak. Na da pn a chance a ba tano pkasaman. Aya ko inonta sa limo o Allah. Na aya taman a kasowa na da tano samata, ogaid na moto a da mambo a songowan o dato a palaya dn maado. Maaado, palaya dn maaasa. So kalasan tano na miyada, inipanandi boko si bapa. So ingd tano sa da maingd na pipasay o Honorable si Pers, apa tano kowan. So ida ko niyan, ito na. Ay, na, o, history repeated itself. So history na pkhasoy niyan a ginawa niyan. So manga researcher kano, na sii saya ko iyan na Vietnam. Miyakapasad a Vietnam sa revolution, miyakataban so manga Vietnamese. Iniporo so plat iran. Na gilid siran a pamasa ko na Bayang Magiliw. Bayang Magiliw. Aso sono, na pnggiraw na bo so plat. Aya niyan pangandok na go manga pphangkat so manga panaw iran. Na go pakapopo niyan manga plane iran, na miyagiragira siran. Tagini bo sa gilid iran na miyakalalain ko manga rito iran. Ay, ulitan ko kali, ko lagi na may mesoran. Malo kami ni Uki. Si ano, malatag na malo kami ni Uki, pagsaran na ako. Ano, ay, masusulit siya. Kunay mabubutan siya. Ka kano kon o marandang a miyarasay o mandang. Ko randangan o marandang a di bo randangan, ka bnar kon o marandang. Miyangiwa ka na di na di mbabalay a manga masgit. Da ko mbd makaobay, na miyatang ka. Na adn a manga design on, na sa manga design. Sa lakaw aya ko iyan a manga sinyas. Sii ko pngaori a masa na wakan bo niyan rka kami, kaya naman. Iya. Subhanallah. Giyanan, iya, maana niyan na so genuine solidarity. So mnpn a kakapagisaisa. Iniya, oman isa na palaya niyan a so magidida sa niyan kapagisaisa, kapagisaisa. Na amay ka mbowat na giyoto siran magisaisa. Kna ba kandado o ba kaplolokopa. Milolokopa siran na di na lago pira rka. Ay di mapiya ba makadarpa siya giyoto, amay ko na giyoto ko na kaya di ka di pamagtoma. Ya, di masosowa. So, genuine. Pitharo o Allahu Ta'ala, "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun." Mataan a sktano magariyari, aya tngd a magariyari na so miyamaratiyaya. Na ompiya iyo man isa so aya maana niyan di mariribat ko fa aslihu. Wattaqullaha, na kangkano so Allah. Kangkano kaliyo Allah. Na antonaa i okit? Isbiru, wasabiru, warabitu, wattaqullah. Sabar kano, pakiprtaka kano, tatambda kano, kangkano so Allah. Sii sa Surat Ali Imran. Sabar kano, sabar tano. Sabar tano. O di tano di kinggolalan ko sogoan ko karoma iyan. Sabar tano ko kami so kambaradosa sa di tano ron kakisowasowa. Ibarat opama giyangkaya di ran di tero na kapmbgay opama na 300. 300,000. Ba di mana rana mamorkaya. Aya maana ini, na sabar na takamisya. Ado man a giya pagiraw a wagi o tama ka rin, isbiro. Miyagoto ta, pira tano pa, pira. Na datar o tama. Ya pagoto. Ikadowa na wasabiru. Na aya tero na wasabiru na kapakiprtaka. Antonaa i kapakiprtaka? Kapakitomayowa. Antonaa i kapakitomayowa? No retreat, no surrender. Matirang matibay. Matirang matibay. Never, never give up. Basta sii ka matatago ko bnar. Apiya aya miyakatindg na sii na ka siya maka. Sa na sii ka ko bnar. Na ba dn i ka da bkar ka na miyatago ka. Di na di ka pakay na sa 5 ka milyon na tig ka isa ka. Na ba ka bkar ka milyon. Di na mana aya sa. Wasabirun. Warabitun. Aya giyoto a magariyari tano. Iginawai tano. Ibtad ko Allah, aya ko di tano na bnar. Sakn a, aya ko man a di ko kano kipagbidan na bkn ka ko mapipikiran na may kapagpagpiyaso. Oway, oway na, paparatiyaya ako. Na san ka ingd. A tomo niyan na pamagilid na kapagpagpiyaso tano na togobaya sa aya maana niyan na agama. Oway, na di ko kano kagilala na sakn a Kagilala ko niyan. Ami a ko man a ita na di ka pakakikilala ko iyo pa sa iyo sa gudi. O tami a warabitu. Wattaqullah, na kala ko so. Ina ni pat. Ina pat. Panita ko na di ko pagod na may wasiyat na ina diri so. Sa ko miyangaona so ko sa na kapagod na. Na lomiyo kano mangona, mata na, ino to, mata, ino to. Tomo so prang, ko adi so prang pa. Mana? Da, wi, da, oras. Pagno ka. Pagno ka. Faslihu. Repair tano so bida ng pagiging. Problema na. Magipagisi sa ka na di ta pagitira. Magipagisi sa ka na ilay ta o ptero, pa di mapapara, buta mangkusiri, buta di masusuro. Magipagisi sa. Apiya sii ko sambayang na pagiraw si Abdul Khaliq, Imam Ari Ahmad, opama, Imam na istaw, istaw. Sama ko na pagiraw. Mailay ka skami manga pagobay ko so di kay pipiri na miyatras ka. Apiya sii ko sambayang, iram na nga, minigolog na Allah. sii ko agama niyan, na di mada so Mranaw sii ko ingd iyan, na di mada so Mranaw sii ko adat ago sompa niyan, di mada so Mranaw sii ko basa niyan. Na opama ka di tano ron mada na Mranaw is the supreme super power human being in the Southeast Asia. Giyangkaya Southeast Asia, sobangan a alongan. Na aya dn a rpng iyan on na inadn o Allah a mala i daradat na Mranaw. Mala i daradat a manosiya. Ino ari di mala i daradat, ika-13 lapis sii ko Rasulullah ko aya maana niyan na kaapoy tano ko Sharif Aliuddin sa Suluk, Sharif Kabunsuan sa Maguindanao, Sharif Alawi sa Taguwa. Na so Sharif Aliuddin sa Suluk na rk o Suluk ago kaatoangan o Mranaw. So Sharif Kabunsuan na rk o Maguindanao na kaatoangan o Mranaw. Na salakaw pn ko Sharif Alawi a mabibisa o Mranaw. Na bo pn so, aya maana niyan na Suluk ago so Maguindanao. Na aya problema rktano pn na datar o ipkhagold tano so Sharif Alawi. Aya giyoto i tipo rktano. Ibarat kna ba kasandgn iyan. Na korek aya? Apo tano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyakapira tano mikasoy sii ko kaapoy tano ko Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka sii ki ini Ali Zainal Abidin, na piyangaroma niyan so potri di osol a sii kinamata o solotan sa Johor, na mimbawata na giyoto angkoto a pitharo a manga salaf. Oway, na palaya tano ron makapopoon. Aya bo na problema. Na igira man a di iyo mikikiriyaan mambo apo tano ko manga tomo. Aya ngaran iyan na so Diwatan Daogibon. Na ino pitharo a Diwatan Daogibon ka Diwata, Daogdaog, Gibon, maporo i bangsa. Aya Diwata na tonong. Tonong a lalayon a kadadaondawan sa kaporo o bangsa niyan. Diwatan Daogibon. Giyoto bo sii kapasang tano i kambarangay a klor. Giya. Na aya maana niyan na aya parabay tano na giyoto a kabogori tano a descendants o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali manangan a miyanik, batiya niyo so panagontaman. Inisorat iyan ki ini a aka ka Alim Abdul Majid Al-Sano, kandodonan a pitharo a kaki. Oway, kna ba kna nan inantang a sisii sa kitab. Panagontaman. Oway, matatago na. Sabap sa, na giginawai tano. Insha Allah. Giginawai tano. Insha Allah, amin. Aya dn a tito-tito a kinowa iran na odi ko na ikadang na giginawai. Biplanowan iran anan sa manga. Ino oto, sa da na makomo siya na kalawanan so 25 kataw a Muslim ko sa gawii ago sa loman. Na o kapantagi ron a kapatay na di ron pamaoto ko rarang. Hadis oto. Laman oto. Na miyada on ka katobo ko sa kasosogo ka. Ay, pamana kayo, wala makatobali. Tawag ni Mangko, na ade, maso, kiyomosan ko sa magayon. Sa matadadaw, bubuo, pagi na. Guro, may sa naman, di na. Di na. Dapat ko pagi. Astagfirullah. Allah. Sense. Sa kiyapakaoma kaya di ko di tero, taman iman ko na da ko ron pangibla. Na sisii ko kitab a pitharo a rkano ka diyan, a pagombolan iyan man di man i kapakaoparik, kaoparik na ko kapakakawatan a manga poso. Oway. Di, minta ko rin ko na, a siya ko pa kami. Pabagr tano so pagtimo. Pabagr tano. Oman Isnin ago Khamis, na inaik so manga amal sa langit. Oman Isnin ago Khamis na inaik so amal sa langit. Na aya bo di kinaik a amal na so amal o dowa di BTR. So amal o dowa di BTR. Na giyoto i pitharo o Allah, "Fa aslihu bayna akhawaykum." Na ompiyai niyo so mariribat a podi niyo di ikanggiginawai. Ompiya tano. Sa maana niyan na pira ri di BTR, gobnar a isa ka squad. Gobnar a dowa ka squad. Sakataw oto a di BTR na di kinaik so amal ka sa langit. Aya pn o ba dowa, aya pn o tlo. Na di kami BTR i kiyada ini a Imam Faisal. Na aya kiyatini ka BTR na miyakasaragon. Ibarat. Na so amal i Faisal na da a lista niyan sa langit ko sold o saragon. So amal i Dariday na da a lista niyan sa langit ko sold o saragon. Miyapikir iyan ini a kowan. Dariday a pangangapin, a Faisal a pangangapin anan si Dariday. Tharoon o Allah a si Imam Faisal na miyangangapin na so amal iyan na da milista, na lista niyo sa manga 100 mataw. Allah. Na, manga 100 mataw. Na antonaa i kasowa iyan i darinay? Tiyarima iyan o da? Na o tiyarima i darinay na lista niyo so da milista a amal iyan sa manga 10 mataw. Samanto na makaominta so miyangangapin sa 90. Ay, do man mo makagaw ni tangangapin gomoray. Gomoray sa kiniyan a kini karoma niyan. Na si Faisal na piyangangapinan ako niyan na da akn tarimaa ka ba akn piyanginiso. Piyangolog akn sa lopa. Pero skaniyan na tiyanor iyan na akn kinabontal iyan. Tharoon o Allah, si Faisal na lista niyo so amal iyan ko saldo sa ragon sa timbang a miyaka-100 ragon a kiyapagamalan iyan. Si Darinay a piyangangapinan na da niyan tarimaa na pphada niyo sa bdbd iyan so morka akn, a tig o Allah. Na tig iyan, tig iyan, tig iyan. Ikatlo, da ako pangangapini si Faisal, da ako mambo pangangapini, da ako niyan mambo pangangapini. Miyatay so isa rkami. Pero o Allah, kay Rabbi, miyatay so isa sa dowa na ba ako iran na pthopoy. Na tibaba niyo so lomba-lomba ko naraka a darpa i Faisal ago si Darinay. Na pakisisgd niyo kiran so morka akn sa manga 100 mataw. Faslihu. Na imanto na pili kano manga bagas kano na isi niyo a di naman iyan. Pira kataw iyan pitiyarik na pili ka. Osisa iyan. Na o da saya kasaran na tawagin ka. Pero aya bo na kitawag ka na bo simba ka. Ipopondok iyan mambo so simba ka na tago niyan sa X. Na oman on mapir na tig iyan a ito niyan tipo de. Na opama ka bo simba. Na mapir iyan na tig iyan a bo na iba. Payout. Ay, tao na siya buta ko niyo. Hindi na ako niyo. Oh, insha Allah. Na riparado ako, sii ko aya maana niyan a kabasa ko a so di ako niyo sa Facebook, sii ko Mansawi Alif Darinay Mimbalawag. Ago sii sa aya maana niyan a, sii ko number, sii ko aya maana niyan a chat, an tano di makambibitiyarai. Sangibo salamat, balasan kano o Allah sa kiyapamamakin'g iyo rakn. Subhanakallahumma wa bihamdik. Wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala khairi khalqika Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.